Федерации Чингиса Гуруева. Под ваши дружные аплодисменты городские приветствуют. Хүндэтэ нүхэдүүд, энэ гурбан шүлэгэй иимэ һайндэртэ ерээд байхадаа бидэ зүрхэ сэдьхэлдээ халина. Тиигээд шамдаг үзэдэггүй. Түрэлөөр 75 жэл ойдо зодолдоһон энэ үдэшэдэ сэдьхэлэй баяр гэжэ шүлэгөө уншахыень зүбшөөгыт. Уран шүлэг хужарлан уншахадам, мэдэн гэхэдэм, сэдьхэлни уян болоһон шэнги. Уярһан зүрхэеэ шагнан ябахадам, һанан гэхэдэм, үнинэй шэгэжэ урмашаагүй шэнги. Урмашаад мүнөө сэнгэн ябахадам, харан гэхэдэм, зүргэ харгымни олонхо шэнги. Үдэрэй хүлгөөн соо зүдэржэ ябаһан даа. Дондог ахынгаа шүлэг уншаад, сэдьхэлдээ наранай туяа жаргуулна. Дондог Улзытуев. «Эсэгын хүбүүд». Эсэгын хүбүүд адли бэшэ, элдэб эсэ. Нэгэниинь нэтэрүү, нүгөөдэнь зүдэрүү. Нэгэниинь үгөөр, нүгөөдэнь үхөөр. Нэгэнэйнь жэшээ шоно баатар, нажагай баатар. Нүгөөдэнь Сэрэн Галдан, хуурмаг алтан. Нэгэнэйнь сэдьхэл сагаан һайхан, нүгөөдэнь хара, олоной гайхал. Эсэгын хүбүүд элдэб байхал. Нэгэниинь дурсажа ябаха, нүгөөдэнь хурисажа ябаха. Нэгэниинь арадаа сахиха, нүгөөдэнь арһаань сахиха. Нэгэниинь шугам сэхэ, нүгөөдэнь хорон мэхэ. Эсэгын хүбүүд эрхэ, бэрхэ, элдэб гэхэ. Баярлалаа. Заслуженный артист Российской Федерации Чингис Гуруев. Мүнөө энэхэн тайзан дээрэ лицей-интернадай оюутадые наашань уряха байнаб. Учащихся Республиканского бурятского лицея-интерната номер 1 с поэтической композицией «Эжымни хонишон байгаа». «Буряад хэлэмни». Басаганай миһэрэлдэл урина налгай буряад хэлэмнай. Эрдэнэ манандал үнжэгэн сагаан лэ, эхын альгандал эдирхэ дулаан лэ буряад хэлэмнай. Булагай уһандал бузаргүй тунгалаг, бугын нюдэндэл бүриг һайхан лэ буряад хэлэмнай. Арадайнгаа гүйдэлдэл аласай дабшанхай, ажалайхиндал абьяас габшагай буряад хэлэмнай. Майн үглөөдэл сэлмэг тунгалаг, майлын сэсэгтэл һалбаран байнхай буряад хэлэмнай. Эсэгын үгэдэл эрид сэхэ, хутагын эридэл торгон хурсал буряад хэлэмнай. Дайсанай шэхэндэ тойруу даамаг, дайнай нюусадал бүгэдые даамаг буряад хэлэмнай. Булхайта хэрэг будалха аргатай, буугай сэбгэндэл буудахаш онилтойл буряад хэлэмнай. Эрлигэй номнолой зодолхо шэнжэтэй, Түргэн зонойнгоо түүхэ сахинхайл, түрэ хүримэйнь түүдэг болонхойл буряад хэлэмнай. Баатарлиг ажалайнь магтаал дууданхайл, бада жаргалайнь баримта болонхойл буряад хэлэмнай. Хонгёо дуунай жэгүүр эдлэнхайл, хорбоо түбиэр мүнөө зэдэлэнхэй буряад хэлэмнай. Хоног бүридэ улам хүгжэнхэйл, холын холые зорин гаранхайл буряад хэлэмнай. Спасибо большое. Сэсхэн. В исполнении народной артистки Российской Федерации Людмилы Дугаровой. Сэдьхэлдэмни суглараһан сэнгүүлэн наһанаймни сэбэр сагаан сэдьхэл, сэсэг ягаан номоо, гуниг, баяр, гашуудал, гурбан уян асуудал гулган байдаг зосоомни. Хүнэй сэдьхэл мүнхэ, мүнхэ гэжэ этигэнэб. Этигээ хадам мүнхэ. Хүнэй сэдьхэл уһан. Хүнэй сэдьхэл дүлэн. Хүнэй сэдьхэл шулуун. Хүнэй сэдьхэл хүрьһэн, хүхэ мүнхэ агаар. Тиимэл хадам би наһаяашье хүсэд мэдэдэггүй. Мүшэнһөө мүшэ дамжан, мүнөө болотор ябааб. Дүншүүр сая жэлнүүдтэ дүхэрилжэ ябааб. Минии сэдьхэл фотон, элшэ, туяа, абяа. Харин гэнтэ зогсоходоо, минии сэдьхэл үгы. Тэдэ минии сэдьхэл нэгэшье забһар хэдэггүй. Хэтэ мүнхэ тэһэржэ, хэтэ мүнхэ шатажа, хэтэ мүнхэ хүдэлөөн соо, хэтэ мүнхэ үймөөн соо сагай нюрга дамжаһаар саашаал, саашаал тэгүүлдэг, хаанашье, хэзээшье амардаггүй халуун минии сэдьхэл, фотон шэнги сэдьхэл, хүндэ шэнжэ шэгнүүритэй, хүсэтэй, шэдитэй, хэмжүүртэй хүмүүн үйлын шанар. Хүн бүхэндэ эхиндээ нэгэл адли шэнжэтэй. Хэрэг абтаһан шулуундал нэгэл адли эрхэтэй. Тиимэл хадаа би наһаяашье мэдэдэггүйб. Хүн, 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 хүн тухай дууланаб хүнэй соло дуун. Хүн, хүн, хүн. Агуу ехэ дархан, алтан тэнгэриин эзэн. Хүн, хүн, ухаан бодолой эзэн, улаан шуһанай эхи. Хүн, хүн, угаан мэргэн хүн, хүн. Гансахан хүнэй гансахан наһанай газар дээрэ охорхоншье һаа, үгэлһэн үгэ, үйлэ хэрэгынь үеын үедэ мүнхэ болтогой. Уян бэе уран яһанайнь ууян хууян залирдагшье һаань, сэдьхэл һанаан, сэлмэг бодолынь сэлеэн соогоо мүнхэ болтогой. Дарашагүй арюун сагаан сэдьхэлынь, дабашагүй хатуу эрэлхэг зоригынь, далайшагүй нангин һүрэ һүлдэнь ургы боложо газартаа дуулан, харгы табижа тэнгэреэр дүүлин, мүшэтэ ехэ замбуулин соогоо мүнхэ болтогой, мүнхэ болтогой. Народная артистка Российской Федерации Людмила Владимировна.